kontan. Mo pa dir sa parski mwa, mo bizin tap lestoma. Parski mwa, mo dir mo kontan ki sa relasion privilezie e spesial ki mo finn ena avek Shri Narendra Modi, le Premier ministre de l'Inde. E tou seki mo pe fer, mo fer li dan lintere pei. Mo fer li dan lintere de lapopilasion. E dimoun nek ena pou get tou sa bann proze ki nou pe fer la, ou pou trouve ki se le pei avan tou. E se poukwa mo dir, Human Service Trust, so filozofi, mwa, antan ke Premie Minis de sa gouvernman la, ena boukou kiksoz ki nou trouv dan mem, nou get dan mem direksion. Boukou kiksoz nou get dan mem direksion. E la, mo fer enn lapel, sirtou a bann zenn. Ki li nou devwar pou ena konsiderasion anver nou bann ene. Kan zot inn ariv dan enn sertenn laz, kan inn ariv ler, kot zot, zot inn bien okip nou, kan inn ariv ler pou nou, nou aster, nou montre nou rekonesans e ki nou, nou okip zot, li malere pou mo dir ki dan enn sertenn nonb de ka, ena bann zanfan, ena bann zenn ki abandonn zot paran. E se poukwa, pou lapremier fwa la, le gouvernman, nou pou al fer de mezon de retret. Me de mezon de retret, mo le ki signal la bien kler. Li pa ve dir ki se enn ankourazman pou ki nou bann zanfan pran bann gran dimoun pou al met dan mezon de retret. Lwin de la. Se lekontrer, okontrer, seki mo finn fek dir. Me pou bann dimoun ki pena personn, ki vreman dan enn sitiasion difisil, le gouvernman pou fer de sort ki nou kapav ed sa bann dimoun la. Me ki lakoz probableman enn pie ki mal pouse, inn vinn traver. Me nou, nou rol, nou bizin fer enn manier, kan li koumans pouse mem, li bizin pous drwat. E apre ledikasion, li, kouma mo dir, ena boukou kiksoz ki nou bizin fer nou bann zanfan, donn zot loportinite pou aprann. Ena ladans, ena lamizik, ena leteat, ena lespor, lespor ki enn zafer esansiel. Nou bizin, apre nou bizin konn lakiltir, le tradision. E lasante, biensir, nou lor mem longer donn o nivo de lasante. Mo dir bravo, felisitasion a Human Service Trust. Zot ena trwa sant de Ayurveda, kot zot pe fer travay volonter. E le gouvernman, nou osi, e mo koz an tout fransiz, nou servis lasante, nou bizin amelior li. Nou pa kapav ki dimoun ki ena mwayin, ki ena kas, be li, li pou kapav gagn meyer servis lasante, me dimoun ki pena mwayin, ki bizin al lopital, be li, li fer fas parfwa a bann sitiasion kot li pa gagn satisfaksion. Se poukwa ena bann sanzman ki nou pe amene. Selman, kom touzour, kan ou rod ameliore, kan ou rod fer pli bien, kan ou rod fer servis pou lepep, e pou sirtou bann dimoun mizer, me ou trouv ena dimoun fer rezistans. Ou trouv dimoun, e sa osi erezman, mo bizin dir, kelke dimoun, inpe par si, inpe par la, me la osi, mo kapav dir zot, mo determinasion pou ki ariv enn sertenn tan, enn sertenn moman, fode ki sa pep la, li kapav gagn meyer servis lasante posib. E nou pe investir de miliar, de miliar la nou pe investir o nivo de lasante. Les mo dir zis enn sel mo, parski mo krwar pa bizin koz boukou. Dimoun trouve, dimoun trouv, e dimoun konn mo konviksion. Dimoun konn mo sinserite. E selman, ankor enn fwa, kan ou pe al atak a bann mafia ki finn amas de miliar pandan dezane, me sa bann la, ou kone, zot servi zot kas, zot servi zot pwisans, e sirtou enn danze pou Moris, se ki zot ena koneksion dan plizier sfer. E zot servi sa bann koneksion. Me sa pa pou ralanti mwa ditou, ditou. Kontrer, mo kapav dir zot, zot pou trouve ankor alavenir mo determinasion, e nou pou netwaye, nou pou met prop, e nou bizin protez nou fami, nou bizin protez nou bann zanfan kont sa fleo la. Bien apresie ki dan lansam, tou kominote konfondi, nou vreman enn lexanp isi. Parski nou bizin kontigne kiltiv sa lespri de tolerans la. Sa enn gran atou sa. Nou nek ena pou get, sirtou aprann, nou tou aprann apresie nou bann diferans. Ena bann diferans an term de kominote, kiltir, relizion, tradision. Me si nou get li kouma bann rises, e nou fer de sort ki nou kontigne konsolid bann pon ant bann diferan kiltir e bann relizion. Nou bizin konn nouri li, e mwa mo konfian, parski lepep eklere, lepep kone ki bizin fer pou dan so lintere. E kan nou pe al selebre 50em laniverser de lindepandans de nou pei, ki mo dir kapav preske koinside avek 50em laniverser de Human Service Trust, me ansam nou fer letravay, nou get lavenir avek serenite e nou fer Lil Moris konn bann nouvo palie de devlopman e de progre. Alor, a lokazion de laniverser de Human Service Trust, mo kapav swet zot sirtou tou mo soutien, mo lapresiasion, e kontigne. Zot deza pe fer boukou, me biensir, zot pou bizin kontigne fer plis ankor, e boukou de sikse a lavenir pou zot e pou lepei. Mersi boukou.